yazi into ofuna uqwalaselwa guys, le nto yenu uma niyothanda udiagnose abantu ngezifo. Abanesi baselokishini bangenayo ne-qualification ye-6 months course. Wabhitsha nje sesiyazi uba une-AIDS, wakhohlela kayi-1 nje, hamba uyafa. Hayi ke apha kwezi-depression no sisinozuko bakala nge-depression ne-anxiety no ufundina isosigulo uzisimenxe somntu qha. I'm sure bakhona abantu abanayo nyani i-depression, but most yethu seyenza nje i-fashion laa nto iyafana ne-sinus. But ke asikho lapho namhlanje guys, nami apha kuthiwa ndine-depression ndiyagowisha ndahetiswa sisilenda. Abazazi 28 andixakekeli noxakekela apha kubo, uthi ngokusomhaga ingathi uzama utsixa igate ungaphandle. Whole fucking njani ukuthi uyophula inhliziyo zezazitata fonini zi-appetizer nje moseziya before kufika eza full meal zamajani la all season wala Thunder Thigh and Double D combo betha ukuthi gunqe winter kwedini esami good for umthunzi. But ke ngabantu nabo shame aba 2 slice ezazilenda zekhalenda nazo shame mfuneka zithandiwe.